Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar bui lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawshawr Shawr laer daef-eu daefzir yawshawr-euq garkawv mae. Yeqsur aer-eu, Nuima lafkhoer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer hawsher, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a. Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-euq tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Teumirnae, yawshawr shawr laer yadaef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer khawf yawshawr shawr laer yadaef-awr, miqzaq yawyaq yawkaq lafkhoer khawf yawshawr shawr laer yadaef-eu jeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer hawsher, yawqha nae sheuqdanq dzaqtaf-euq yawqha-euq miqzaq ghaq-anr nuikhanr shir-awr yawdaef daef-eu lafkhoer, yawqha-euq miqzaq naeq-aer yabyawq gha yacaer gha-eu mae. Khaqcaev caev khar lof-aer, arghaer muiqdui dui-eu yawqha-euq miqzaq yawqha-anr murgha gar yacaer gha mae. Yawqha-euq miqzaq-euq nuigaq nae yawqha-anr bicanr lanr-awq. Aqcawq-euq miqzaq-euq khaqmae-aq, byaq uir lof-aer coer-awr, aqyawf-euq dawq-aq, cir lof-aer jurgaq ni ghae taef-a. Arsaq saq ngae, dof yawr lof-aer khaq-awr, miqsheuq nyiq paw tav-eu micaer lof-aer dur taef-a. Aqyawf-euq aqkuir-aq, shir-eu mirkhanq-anr shuif anr ghae-eu mae. Aqyawf-euq garma-aq, shir-eu garma mae. Aqyawf-aq, daef-eu garma garkawv maqshar noeq-a. Maeqshiq khar pyawr-eu paw ir ghae-awr, yawqha-euq garma maqpar siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqsurghaq maqkaq, sheuqdanq dzaq-eu jeq-anr yataq huiq mae. Miqzaq yawyaq yawkaq maqtsaq maqdawr-eu jeq taqmr. Yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awq. Aqjeq mirnae aernar, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq hawr-eu aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer yarkhaq darnaeq taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawdoer jeq sharnoeq-eu tsawrhaq-anr lavsaef-eu, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu, khaqmiq sheu-eu, aqcawq-euq myawq khoeq-eu, maqtsaq maqdawr-eu, sarkir kamq-eu hawr-eu, ja bu ja doer-eu heudeuq, nuima lafkhoer nae dovlar-eu mae. Heudeuq tsawrhaq-anr bijawf lar-eu mae. Aqlaf maqjeuf-aer hawqjaq-eu-aq, tsawrhaq-anr bijawf lar-eu maqngeur-a. Yeqsur aer-eu, yaqmiqzaq-anr haw-awr banqmawf mumawf-eu nuima anr-eu aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq nuima lafkhoer yaqmiqzaq khoerghaq-anr banq ghaq mur ghaq-eu mae. Khoermirnae, nawq-euq myavnuiv armar pawni nawq-anr bi hawlaeq laf nar, myavnuiv khoernuiv-anr kheufdov dzae-awq. Mawrdo dawrlan ni siqbuir lanma-anr ya ur ir-eu navmaqtser, arsaer tiq saer teq ir-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzae taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer nawmaf maqsiq te lor. Heulof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, maqnoeq pov maqnoeq par nar, marmar ni Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a. Khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tan-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq, khaqdzerzaq cawqcawq maqmr khmq-eu jeq mr-eu, aqcawq-euq myawq khoeq-eu, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq, ja bu ja doer-eu tsawrhaq, aqcawq-euq myawq-anr myawqgeuf shuirgeuf-eu tsawrhaq, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr arsaer-aq, Kali-anr taf-eu Kali-euq arsaer lof-aer dur-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq arsaer yur-awr, mae maqlar-euq arsaer bipyeuf-eu maqtsaq-a. Aerkhawf, mae maqlar naeq-aer joe-eu tsawrhaq-euq ghawrmawr-aq, mae maqlar naeq-aer mawrdo tiqdov pyeuflar-eu taefmae laer nawmaf siqnya-awq. Teulof-aer pyeufmae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr gawf-eu tsawrhaq, saflar paw Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiq ghaq taefmae. Teumirnae, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawq caev caev-awq. Nuima nuinoeq nuikhanr teujeq anr-awr, mrmawf-eu jeq-anr dawqtawvluf-anr byaerdzae jir-awq. Tsawrhaq mr-eu iqbax nuideuq dawqtawvluf, mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu taefmae. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer-anr jan-eu baqdanae muiq-eu shawr-eu Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mae laer aqdui yasiq nya mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-awr, Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr urle-awr jawrluf-eu mae. Teubaqdanae, jan-eu Kalizaq deuq-euq mawrdo-aq, yawqha-euq mawrdo maqngeur-a. Miqyaer nae naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae arpoeq bifcaev-awr yaerkhof taq-euq mae. Teubaqda nae jan-eu Kalizaq deuq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar mae. Teumirnae, nan'ghanr paw mr paq-aer ghae-eu jeq mr-awq. Maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr yawbui bui-awr jirbaq dawryaef-eu jeq taqjanr. Aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu khawr-eu khaqmiq sheu-eu jeq taqjanr. Aqcawq-anr taqcae jaq, aqcawq-anr myav taqnav. Nawr maeqtsoeq dm-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr dm-awq. Shiqshaq jir paw-euq nuinoeq nuilov maeqnan caw tae-eu laer tiqjeq-iq taqlaeq mq taq. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 13 hawr-eu 14, yawhuiq 3 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer-eu, khaqmae-aq, lmqbymr duqkhanq pyeuf-awr, maeqlar-aq, jaqmyawf maershuir khmr-awr, maeqluq arlawr dof-anr dur-eu mae. Yaqkhaer yaq-awr dawqdoer ngaeq-eu khaqmae tiqbyan mymr taq-euq mae. Aqcawq-euq siq lavyoer-eu kuirtof ciq-eu kawr duidui-eu mae. Aqyawfmaf ir-eu garma kanrli ni yawcawv jeq byavdzae yaf-euq mae. Bitsaq bijoer laer-eu garma aqgar jav-eu maqsiq nya-a. Aqyawfmaf-euq myavnuiv lafkhoer Miqyaer-anr guv-eu maqanr-a. Yanrdawq khofdawq lafkhoer khar boftaq-eu jeq, yanrdawq khofdawq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq deuq-anr taf-eu dawq mae laer aqdui siqnya-eu ma. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf daeflaef khar maqbi yani, Miqyaer yarkhaq dar gar bi keuvler-eu gharduq boftaq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, yanrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-eu baqdanae Miqyaer-anr maqtsaq maqcanr ler nya. Miqyaer-anr tsaqler canrler nya-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a siq. Yanrdawq khofdawq-aq, tsawrhaqzaq-anr yawqha iqbax mr-eu garkawv bisiq ler-eu gharduq taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer maqjanr nya-a. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae siqyoeq kharsaeq taq-eu lof-aer yawqha yayaeq mae. Siqyoeq laer aermawf-eu jeq-aq, yawqha khawqnyawq ka nar, khawqnyawq yayaeq, daema hawnav ka nar, daema hawnav yayaeq mae. Khawqcaef ka nar, khawqcaef yayaeq mae. Tsawrhaqzaq yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer, yawqha nae khardaef laf-eu lof-aer, kharmr kharshar laf-eu lof-aer, siqyoeq saeq-awr yayaeq-eu jeq-anr dur-eu mae. Shiqshaq jir paw taf-eu jeq taef-aer saeqtaq nar, shiqshaq jir paw buq-ir caer-ir-eu jeq yayaeq mae. Miqyaer-anr taf-eu jeq saeqtaq nar, saflar yadaef-awr mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq yayaeq mae. Khoermirnae, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr-eu laejae-awq. Nuima maqcawv ni ghaqbyaev maqbyaev ni mr nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Aryamq khartsaq ngae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr-awq. Jan-eu lafkhoer nae Kalizaq cawqcawq pyeuf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu gharduq aqcawq-anr navmaqtser cawba naeq-awr, yawmuiq jeq mrnaeq-awq. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 39 yawnyir 1 hawr 23, yawhuiq 39 yawnyir 1 hawr 23-anr keuvni hawsher. Yorsaev aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq arnavni mrnaeq-eu nga. Ardov deuq aqyawf-anr muir-awr nae aqcawq-euq mirkhanq-anr anqdzaq byov ghae-euq khawf, aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer jawr-eu tiq ghaq-euq zaqkhav geuf-awr jawrluf ngae, aqyawf baqdanae nymrsanr paeqyaq smrmuiq yawmuiq lar-eu mae. Aerkhawf, nymrsanr aqma Yorsaev-euq guiqlanq-anr maqnoeq keuv nya-aer, Yorsaev-anr mawqler taq-awr aqyawf naeq-aer yufma laer taef-aer cawq-eu khawf, tiqjeq ghae-awr nae-iq maq lavtawv nya-aer, Yorsaev-anr muir-awr pafkuv-anr bidawv-euq mae. Nymrsanr aqda ghaq ghofle ngae, nawq-euq zaqkhav teughaq ngaq naeq-aer yuftaf-eu laer laejae-a laer cafmyawf naeq-awr pafkuv-anr binyaef ur-euq mae. Aerkhawf, Yorsaev tiqjeq-iq maqlaeq maqca-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr maq byaerdzae-a. Yorsaev kharjawr gar guiqlanq keuv-eu mae. Yorsaev pafkuv-anr ya ur khawf, pafkuv-anr haw-eu aqyuif ghaq-anr aqyawf yawmuiq jeq janrnaeq nya mrnaeq nya-eu mirnae, pafkuv-euq aqyuif ghaq khawf aqyawf-anr nuijan jav-eu mirnae, aqyawf-euq dordar pafkuv-anr parbi haw-euq mae. Yawsanr ghaq tiqjeq-iq khanq maqlanr-aer, Yorsaev-anr taef-aer ardar naeq jir taf-awr bi haw-euq mae. Yawsanr ghaq-anr aqyawf yawmuiq jeq janrnaeq nya-eu mirnae, pafkuv lafkhoer haw-eu ghaq par pyeuflar-euq mae. Pafkuv-anr nae dovle ngae, sanqpaq keuvler-awr, aqyawf sanqpaq pyeuf ngae, mirkhanq zaqdeuq-anr arnavni yawmuiq jeq janrnaeq-eu nga laer aer nar, shaq-eu yanq-eu aryamq keuvle-awr, maef-eu shuf-eu aryamq mirnae, mirkhanq zaq maqbi shirni kharjav-eu jeq nae caer parnaeq parnaeq-aer shif khof keuvni cawba naeq-eu mae. Maqaer jircoer ni mirkhanq zaqdeuq-anr muiqnaeq-eu mae. Ardov deuq aqyawf-anr muir-awr anqdzaq byov-euq khawf, arsaq saqlar ngae, ardov deuq aqyawf-anr yatanq sar jur-ir gar keuv-awr, aqyawf nae ardov deuq-anr arnavni muiqnaeq-eu nga laer aernar, ardov deuq dawqtawvluf-anr aqyawf gaq-awr, yawmuiq-aer bidzaq bidawr-awr, yawmuiq-aer khawpyav khawpir naeq-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr gaqdui dui-eu tiq ghaq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-aq, aqgeu gar ya irkeuv-awr ya shaqkeuv ir-euq gar khawf, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-awr, aqyawf-anr guiqlanq bif-eu mae. Aqdui khawf, Yorsaev lof-aer durni yawmuiq jeq yamr mae. Yawmuiq jeq-eu dawqpaeq duqpur-aq, mrshaq mrli li-euq maqbaw-a. Gaqshaq gaqli li-euq gaqdui-euq maqbaw-a. Guiqlanq khawf jirle-eu maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqlof-a laer aer-eu mae. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhanq yawshaef lof-aer dur-awr, nawq-anr daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae. Maqmuiq-eu miqzaq naeq-aer maqbanq-aer, aqcawq aqma murjur jur gar maqnarhaq ni, nawq-anr maeqlaf tsovlaf-euq mae. Arghaer muiq gar maerjuir taqjuir, aqyawf-euq myavnuiv nae taqbi jurlanr. Mae maqlar-anr kaqmur tiqsiq bif-awr jajuq nya khawf, aqcawq-euq aqma nawq-euq uqkhawr poeq gar taqngaer. Bawkhanr-anr miqdzaq ciq anr-awr, maeqtsoeq maqbi puiv dzaq ni cannya mae lor. Nerkhof ni ghae-eu miqdzaq miqjiv khoertav can-awr, aqkuir byanr of maqof larni jawr nya mae lor. Khoerlof-aer durni, aqcawq-euq aqma-anr banq-eu tsawrhaq khaeq-eu khav-eu jeq-anr maqlaw-ir nya-a. Smrkhoeq tiq ghaq khawqmaeq maeq-awr caerpyur khoeq gar tsawrhaqzaq maqnoeq doer-a lor. Smrkhoeq khoerghaq binyaef mi nar, shif bymr parbi coeq-eu mirnae, aqyawf kharjav-eu jeq yabif jir gar keuv taef-a. Aqcawq-euq aqma-anr banq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq gardanr maqtsoeq-aer, yawqhar yawqha lavcawv-eu mae. Dawqdoer daq-awr yanar-eu uqtaf, aqyawf-euq tiqyir daq ga taef-a. Myavnav-eu khaqdzerzaq ghaq-euq nuinaf lafpov pov ghaq-euq maqbaw-a. Pyurshuir dov gar maqgeuf mawf-aer, nuima paer gar maqcoeq khof jircoer-a. Uqcif yanrmoq yanrsaeq saeq le-eu mirnae, mawrlar maqmawrlar-aer jav ngae, mae maqlar-euq maeqtsoeq dm-awr yawhaiq jeq mr-eu laer sharnoeq luf-eu yaqmiqzaq khoerghaq aqyawf-anr tanqpuq le-eu mae. Myavpyawq pyur duidui-awr shafdawr-eu maqsiq nya-eu irkanr tiqjawr-iq maqjawr-eu yaqmiqzaq mae. Tiqkhaeq maqtaq ni garma doeni can-eu gar yamawr, tiqkhaeq maqtaq ni laevlaev kawv doeni can gar khawf yamawr-awr, garma garcmr kharngeur gar yawf-awr lof-eu mae. Yaqguq khoerghaq-anr byartawf-awr maeqcur cur-awr, myavpyawq-anr khawtsov taq-awr heulof-aer aernaeq-eu mae. Iqnan ngar lawr-eu saer-eu jeq jan-awr, lawrgar saergar dzaeqlar-euq shaqjir deuq jav ma. Khoermirnae, ngar nawq-anr povle-eu laer dovle-euq ma. Ngar nawq-anr mawrmawf-eu shaq-eu-aq, nawr heugar jawrlaw hawr ngaq-anr tawr la laer aer-eu mae. Irjirtuv mirkhanq-anr jav-eu muiqdui dui-eu khawqdaq ngaq-euq yufyar khoertav khawqdav taq ma. Murlaq, aqlaqmoq, siqnaqmoq, cir yawsaw deuq yufyar khoertav byavsaeq taq-eu ma. Oe-awq, uqbya byalar ngae keuvni nuikhanr tiqshir khaqmiq sheu-awr tiqdaev juftaf jawrtaf kar-eu. Ngaq-euq khaqdzerzaq irkanr maqjawr-a. Garmanr kaq gar garma dov-ir mae. Aqyawf pyur paer yeur baf-awr dov-ir-euq mae. Lavlov caev ngae nan maqngeur nar, maqpar ghoflar-a laer dawq nanqjawv ni ngaeq-awr murjur jur-eu mae. Teulof-aer jur gar tawvler-awr caw tae-ir-eu tsawrhaq, lafpeu-anr pafler-eu tsirhaq lof-aer, shaqjir saefduq-anr bi canr ghae-eu mawrner lof-aer, maqnyi naqni caw tae ghae-eu tsawrhaq yawshir mae. Aqyawf-euq nuima-anr kavmyaq nae beuvtsov byoe laf gar dur-eu mae. Bawqghaq khmr taq-euq gar coeq ur ghae-awr pafler-eu arjir lof-aer, yawqha-euq uqkhawr deuqlar gar maqsiq nya-a. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu yaqmiqzaq-anr yanr-awq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-a, yawshawr shawr laer yadaef-eu garkawv mae. Miqyaer maeqshi maqaer, nyiq ghaq yawkaq maqaer, yawshawr shawr laer daef-awq. Miqyaer-euq garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garmr nar, Saqdaq murdzanr ya kaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq, gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Miqyaer-euq garmr nar, shaqzanq jeq-anr yapuq mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq yur-awr mr-awr, Miqyaer-euq garmr nar, Saqdaq murdzanr ya kaq-eu mae. Aerkhawf, nuima tsardzanr ardov nawr tiq ghaq, guiqlanq shar ghaq yur-awr mr-awr, arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Miqyaer-anr maqsiq-eu aqdui-euq tsawrjeuq, gawqjawq gawqdur-anr jawr shaqluf mae. Arnavni yashaq khawf, arnavni yazanq khawfni taqbyaer dzae Sanqpaq lar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.